tere õhtust, kallid Kuku Raadio kuulajad. Eetris on järjekorda tähenduse teejuhtide vestlusring ja enne kui ma saatekülalisteni jõuan, ma loeks ette ühe katkendi Richard Tarnase raamatust The Passion of the Western Mind, mis siis piiritleb tänase saate teema. Ja tsitaat ise järgmine. Platoni ja Aristotelese liidus leiame seega empiirilise analüüsi ja vaimse intuitsiooni vahel teatud elegantset pinget ja tasakaalu. See vahekord on kenasti tabatud Rafaeli renessaansi aegses meistriteoses Ateena kool. Selle fresko keskel seisavad ümbritsetutena elavasse keskustellu kistud Kreeka filosoofidest ja teadlastest, vana Platon ja noor Aristoteles. Platoni sõrm on tõstetud taeva poole, nähtamatu ja transcendentse suunas. Samal ajal kui Aristoteles juhib meie pilgud allapoole, nähtava ja immanentse poole. Et Platonist oleme me siin ühte kokku tähenduse teejuhtide ja politeiast on meil olnud siin juba vist kolm saadet ja täna on siis jõudnud järg kätte teise suure kreeklaseni. Ja seda teemat siis on koos minuga täna arutlemas nagu ikka kaks saatekülalist. Tere tulemast, Jaanika Päll, ja tere tulemast, Jaan Kivistik. Et olge nii kenad, öelge enda kohta paar sõna, enne kui me läheme nüüd selle saate siis põhiteema juurde. Hakkame Jaanikas pihtavast. Ma olen klassikaline filoloog, aga klassikaline filoloog võib-olla selle sõna laiemas tähenduses. Ma uurin nii antiiki, vana-kreeka ja ladina keelt, kultuuri, kui ka antiiki traditsiooni, mis annab mulle võimaluse tegelikult tegeleda kõigega. Kõigil ajastutel, niivõrd kui me antiigile midagi võldneme. Mina jälle olen mitukümmend aastat olnud filosoofi õppejõud. Kindlasti ma ei ole mingil viisil Aristotelese asjatundja, aga kuna kogu see lääne filosoofi traditsioon on temast nii läbi imbunud, ta on ikkagi mille üldine alus, ükskõik missuguses valdkonnas, siis on mul kindlasti temast mingisugune möödapääsmatu pilt kujunenud ja kuigi olemata spetsialist, vähemalt jutustava ainena saan ma temast kõnelda küll ja küll. No nii, see on vist Alfred North Whitehead, kes on öelnud, et lääne filosoofia on rida ääremärkusi Platonile, et ja Platonist oli siin ka ja Platonist on siin saates olnud ka juttu, et ma arvan, et selles ka kõige loogilisem koht, mis kus seda Aristotelese käsitlust alustada, ja. Et Aristoteles ja Platon, mis on selle palli õhkuga, et kes tahab püüda? No jah, täpsemalt Whitehead oma märkuse ütleb küll Platoni kohta, aga Aristotelesest on just, kujunud... Kas Aristoteles on mingil määral ka ise juba ääremärkus? Ühtpidi küll, jah. Ta on ju sealt koolist pärit ja ta pidi sealt koolist ju lahkumagi lõpuks sellepärast, et ta ei järginud Platoni suunda võib-olla kõige soliidsemal viisil, vaid vastandus sellele, aga sammas on ta ka järgneva jaoks, võib-olla just tänu sellele lähedusele Platonile, peaaegu samaväärne, õpeta samaväärse kaaluga autoriteet kui Platon isegi. Ühtpidi jah, ka tema on märkus Platoni juurde, aga teistpidi, olles Platoni kõrval ja vahetult esimene vastanduja, ei ole ta kaal kohe sugugi väiksem. Nii jätkaksin. Ja ühest küljest tõepoolest ta tuli akadeemiasse õppima 17-sena ja õppis seal ju tegelikult kuni Platoni surmani, aga samas kui me võtame ta teoseid, siis ikkagi ta on niivõrd kaugel Platonist. Või, no, ühest küljest õpilane, aga teisest küljest me näeme, et ta ikkagi loob oma süsteemi, just nimelt ta loob süsteemi selle nende teemade kohta, mida Platon puudutab läbi arutluste. Aga samas, no,
mulle tundub, et see filosoofia ajalugu nagu on kogu aeg püüdnud, kas või see Rahvali Ateena kooli mõttes, kuidagi neid kahte teine teise kaudu kas siis vastandada või selgitada või et selles mõttes võib-olla tõesti, et üks ühe on teise ääremärkusteks, aga jah, kuidagi raske on neid eristada, kuigi mulle tundub, et filosoofia puhul tavaliselt on ikkagi väga sageli on kas Platoni inimesed või Aristotelese inimesed, et ja siis on veel need koolkonnad, kes püüavad kuidagi lepitada neid kahte, et räägiks nendest lihtsalt vahelduseks, et see saaks olema, ei saa olema need põhiteema, aga millised koolkonnad see oli mõne jaoks küll või nii vähe kui ma sest üldse tea midagi, et millised koolkonnad need üritavad lepitada, et oleks või nimed, et ei, kui sa võtad nagu renessaansi, kui vahetevahel käsitletakse ju just nimelt seda Itaalia renessaansi ja kreeka keele avastamist ja filosoofide avastamist kreeka keeles, eks ju, siis teatud vastandusena Aristotelese ja Platoni vahel ja siis on see Aristotelese ja keskaja niimoodi võib-olla skolastikat järgi Padua ja Pariis, mida vastandatakse siis Firenzele ja nendele uusplatonistidele ja Ficinole, aga samas on see vastandus ei tööta alati nii puhtalt, sest ka juba Ficino ja õpilaste puhul oli teatud tendents ikkagi siduda või lepitada kuidagi seda Platoni ja Aristotelese õpetust. Mulle, kui võtta nagu neid käsitlusi, siis eks ju renessaansi üks käsitletest, üks suurkuju Kristeller läheb ikkagi ka rohkem seda suunda, et ta vastandab neid kahte. Samas mulle endale õudselt meeldivad need Karini, Eugenio Karini käsitlused, sest Karin püüab tuua välja just ka seda, kuivõrd ikkagi otsiti seda ühisosa renessaansist alates. Ja ma arvan, et see Rafaeli fresko on ka ikkagi pigem see pilt, mis näitab seda ühisosa, kuivõrd see, mis otsib seda vastandust, mis siis, et üks näitab taevasse ja teine maa peale ja üks on vana ja teine noor. Ja see vormi õpetas on mingil määral ju mõlemale siiski ühine. Jah, on ju sõltub ka sellest, kust poolt vaadata. On võimalik vaadata just sellisel vastandaval viisil, kui võtta ette näiteks see küsimus, et kas asjad on sellised, nagu nad paistavad, või siis vastupidi Platonil viisil pahaks pannes seda nagu silm nähtavasse uskumist. Aga teistpidi on meil ka keskendunud sellel, et tõesti üks on ju teise õpilane, neil on üldiselt ju väga palju ühised eeldusi ja ainult see tühine küsimus, et kas ideed on veel kuskil mujal või ikkagi ainult asjades, selle võib täiesti kõrvaliseks teemaks jätta, millest võib-olla üldse juttu ei tulegi. Näiteks ma mäletan aega, kui õpetati umbes taolist marksistlikku skeemi, et tegelikult need mõlemad on sellised dialektilised idealistid. Põstavad küll vastandikud, aga tegelikult nad on mõlemad idealistid ja see küsimus õiget pilti marksistlikus filosoofia ajaloos ei saanudki. Mis seal õiti vahet on? Üks puder ja kapsad, sest idealism on selline üldine vaene, siin on nad kõik mõlemad mahtusid ühtviisi näotutena. Idealist oli siis see silt selle ja, suure, ja. Suure ideoloogilise ja. Vaenlase kohta. Jah, ja, aga teistpidi, kes ei tahtnud kohe seda sildistamist omaks võtta, sellele võis tekida küll kahtus, et mis poolest siis ka Aristoteles on idealist. Mul on ka küsimus. Minu tekib sama küsimus. Me kõik jäime vaimu pimedusse selle õpetuse tõttu. Tegelikult nad ju just nagu sellises küsimuses on lausa vastandlikud. Aristotelest idealistiks. Kui küsimus on tähtis, kas olla materialist või idealist, kui see on tähtis küsimus, siis kaobki nende vahe ära, nagu kaduski seal
aga kui see ei ole pea küsimus, vaid küsimus on näiteks sellest, kas me usume silmnähtavat või usume seda, mida mõistus meile ütleb, siis osutub, et nad on lausa vastandlikult. Need sõltub nagu vaatamise aspektist. Kas selles mõttes siis Aristotelese tajuõpetus ja De Anima, ja see raamat hingest on võib-olla üks selline... Ja. Kust on Platoni seeru? Ta on just see vist viies raamat, see lühikene, kus ta räägib hinge või mõtlemise vormist. See tuleb välja, et seal ta ka ei pääse olemast Platonist tegelikult või on midagi taolist. No vähemalt seda on võimalik. Ju, teda on võimalik Platoni seerida seal. De Anima just, jah. Jah. See on hingest meie keeles, eks? Jah, hingest, tal on isegi eesti keeles olemas. Ja Anne Lille tõike. Ma just ostsin siin. Paari aastast, jah, väga hea. Aga samas, kuidagi kui võtad selle osa, mis tajusid käsitleb selles De Animas, siis on ikkagi... Ta niivõrd erinev, aga ja võibolla sellepärast ongi olnud vaja niivõrd palju kommentaare kirjutada sellele, et saada kuidagi need ta erinevate koolkondade jaoks kuidagi ära selgitatud ja põhjendatud, sest samas kõik need sajandid olid ju ikkagi hästi kristlikud, et see küsimus hingest oli niivõrd oluline. No, mind ausatades uvitakski selle tänase vestluse juures, et kuidas need samad teemad ja kuidas need samad mehed jällegi ajaloos nüüd sajandisse põimuvad ja taas esile kerkivad, aga enne kui me sinna jõuame, oleks järsku mõistlik kuulajatele, kes ei pruugi ju kõige nende nüansidega kursis olla, lihtsalt visandada, et milles nad siis kõigepealt eristuvad, põhiasjad üldse vaika panna ja siis ja kus on siis ühine osa ja nüüd olles nüüd siin Jaani loenguid kuulanud viimasel ajal, et et kaks põhilist erisust on selles, kuidas nad oma ideid esitavad, Platon nagu mulle meeldis, mis sa nimetad, et näidenditeks ja see on dialoogile täitsa vahva sõukene asendussõna ma leian. Ja Aristoteles siis sellise süstematiseerijana ja siis muidugi vormiõpetus. Võibolla see esituse vormist räägiks kõigepealt, et kuidas kumbki oma teoseid või ideid üldse esitab. No tõepoolest, Platoni tekstid on välja arvatud kirjad, ta säilinud teosed või ütleda teosed on ju ikkagi dialoogid, kus erinevad tegelased esitavad erinevaid seisukohti ja sel viisil me võime just nagu öelda, et Platon esitab igasuguseid seisukohti, sest isegi näivalt tema dialoogile peategelase Sokratese suust tulevaid sõnu me päris üks ühele Platonile enesele ei söanda omistada. Ta näib olevat lähedane või kõige tõenäolisem Platoni enese vaate väljendaja, aga mitte tingimata, kaugeltki mitte alati ja võibolla isegi 100% mitte kunagi. Ja see vorm tegelikult lubab nagu Platonil olla selline pluralist. Tähtajalt me võime öelda, et kõik need häbematud sõnad, mis seal tulevad, näiteks sohvist rasu maha see suust, et tegelikult need on ju Platoni sõnad. Platon ütleb sõid juledusi. Aga sellele vastandavalt need Aristotelese tekstid on ju tõesti sellised ühe vaatepunkti süstemaatiliselt, võiks öelda, teooriana, teoreetilise teadmisena esitatavad. Kohe selge, et ta kaitseb mingit ühte pilti asjadest, ühte vaadet, ühte seisukohta. Seal ei ole nagu mitme inimese seisukohtade kohtagi. Ta küll peaaegu, ei saa öelda iga, aga paljude teemade juures ta meenutab, mida vanad autoriteedid on öelnud selle kohta. Ta juhatab sisse, aga ta
seal samas väljendab ka enese seisukoha nende vanade autoriteetide, seal olukas ka Platoni suhtes, kui jutuks tuleb. Aga ta ei jätta peitud oma enese vaadet. See vanade autoriteetide vaadete esitus kuulub, noh, nagu tänapäeval, kriitika, on kriitiline. Aga Platon esituses me saame aru, et ükski neist ei väljenda Platoni vaadet, kes seal on esinemas, aga Platon sellist eksplitsiitset kriitikat nende suhtes ei ütta. Nad omavahel vaidlevad, aga see ei ole jällegi mitte Platoni enese selgelt väljendatud kriitika, vaid see on nende omavahel nagu ikka. Näitendis laval tegelased vaidlevad, me võime kohata ühe seisukoha, kohata teise. Täna on ühel õigus meie meelest, aga võime õppis vastupidist. Aga Aristotelese tekstides on alati on temale õigus. Aristotelese puhul on ju veel see väda, nagu me traditsioonist teame, et meieni on säilinud Aristotelese need teosed, mis ei olnud tegelikult avaldamiseks mõeldud. Ja. Need nii nimetatud akromaatilised teosed, kus ta tõesti esitab enda seisukohta ja enda seisukohti õpetajana. Just nagu sa rääkisid, andes erinevate teemade puhul alguses sissejuhatuse sellises küsimuse ajalukku ja pärast siis esitades enda sellise võimalikult põhjaliku ülevaate, aga Aristoteles kirjutas ju samuti dialooge. Ma just tahtsin küsida, et kuidas just on praegune vaade, kas on olnud sellised dialoogid? Paistab, et on, jah? Jah, et ei säilinud, on fragmente, aga neid fragmente on tõesti, neid on ka kogutud, päris head fragmendi väljaanded on, aga tal oli ka näiteks neli raamatut õiglusest, eks ju, dialoog, või siis ka temal oli sümposion, nagu Platonil ja Xenofonil, aga need ei ole kahjuks säilinud ja ka rohkem üsna ulatuslike fragmente on säilinud tal ühest õhutuskõnest, mis ka kutsub üles ennast harima, aga see oli võib-olla ka jälle, et mingis mõttes ka sellise kirjandusliku vormi küsimus, et tollal traktaati ju enesest ei olnud sündinud Aristotelesega või nende ükskõik, kas nad olid avaldamiseks mõeldud või mitte, nende teostega sünnib ju ka mingis mõttes täiesti uus filosoofia vorm. Sest nende eelsokraatikute puhul meil on nii fragmentaarsed need teosed, et me tegelikult ei oska midagi nende vormi kohta öelda. Ja küll osade puhul meil on selge, et nad poeemid kirjutasid värsse, eks ju, olid poeemid ja Herakleituse puhul veel me ka ei tea, et mingid proosapudemed. Aga sellist vähemalt säilinud teoste mõttes Aristoteles on esimeseks näiteks sellisest traktaadi vormis filosoofiast. Ma ei mäleta, oskate mind võib-olla aidata, et keegi teine tark pean öelnud, et filosoofia ajalugu on mingis mõttes temperamendityüppide vahe, erinevate temperamendityüppide kokkupõrgete ajalugu, et seal ilmselt mingi kumab ikkagi kui temperamendi erinevus kumab sealt alt läbi, et olete sellega nõus või kui ei ole või ja kui olete, et siis mis, kui niimoodi hüpad spekuleerida siin sellele, et mis laadi temperamendid meil siin kokku põrkuvad? Mulle meenub sellise, esiteks ma olen küll nagu kuulnud, aga ma ei tea üldse, kelle sõnad need on. Ja mulle ei ole tule ka meelda. Aga selle asemelt mulle tulevad ühed teised sõnad meelde, kelle puhul ma küll tean, kelle sõnad tega tegemist on. See on Hegel, kes kirjeldab filosoofia ajaloo käiku umbes nõnda, et kunagi ammu olid filosoofid, kes elasid oma õpetuse järgi. Ja teisid ei saanudki, nad ju teadsid, kuidas asjad on ja siis kuidas sa teisid elad siis vastu seda. Ja siis tuli aeg, kui
filosoofideks olid õpetatud mungad. Mungad, kes oskasid lugeda ja kirjutada. Ja siis edasi lõpuks tuli aeg, see oli siis juba uus aeg, kus filosoofid olid lihtsalt professionaalid, kes läksid hommikul tööle, filosofeerusid ja õhtul olid jälle lihtsuurelikud. Et selle Hegeli skeemi järgi on mõtet rääkida ju neist esimestest filosoofidest, kui no, oma temperamendi järgi filosofeeritest. Aga mis mõtet on rääkida professionaalidest, kes lähevad õhtul koju ja jätavad filosofeerimata. Siis nad hakkavad, siis nad alles hakkavad temperamendi järgi elama. Päevatööd teevad kõik nii nagu ülemus käsib. Vast. Mõttes nad kuulusid Aristotelis ja Platon mõlemad kuulusid sellesse Platon esimene või selle Hegeli esimese sahtlisse, kas mitte? Võib-olla just seal see vahe lähebki, et nagu just Jaanika seletas, et mingisugune oluline professionaalse filosoofia vorm Aristotelisega tekib, et võib-olla tema on juba kuidagi teisit, et ta alles me kuulsime, et ta oli selline pudikeelne kõhetu mees ja vaat, mihuks see võimsa ehituse on ta üles ajanud. Et võib-olla tema juba enam ei olnud täpselt, ei elanud oma õpetuse järgi, võib-olla elas hoopis. Ja tema ju ka vähemalt mingil perioodil oli ju ka teenistuses. Sest Aleksander Suure õpetajana on ka tal see roll olnud. Ja. Aga samas ma ei tea selle karakteri mõttes. No, sa just rääkisid Platonist ja dialoogidest. Ja. Ega Platon jääb ju peitu. Just. Me ei teagi, milline ta karakterilt oli. Kuidas sa ütled tema kohta, et tema temperament on nüüd tema filosoof. Kas ta tõesti oli need sajad tegelikult? Kas ta nagu sipelga pesa, mida me tegelikult loeme välja tema teostest? No ainult seda võib-olla, et kuidas mõlemad esitasid omi asjad. Üks võtab sellise polüfoonilise esitusviisi. Ilmselt see Hegeli mõte, et elada oma filosoofiagi käib nende eelsete kohta, nende kohta, kellest on võib-olla Sokratese ja küünikute puhul me saaks seda öelda küll. Et kui me võtame Platoni Sokratese, siis me võiks öelda, et ta keelaski oma filosoofia järgi. Aga noh, see tema filosoofia, see tuleb jälle kõik Platoni kaudu, ega me ju ka ei tea, mida ta tegelikult rääkis. Kuigi, noh, Platonit ja Xenofoni õnneks kokku pannes saab mingisuguse pildi, aga see veab meid muidugi jälle Aristotelesest eemale. Aga Aristotelese puhul, mulle tundub, et see karakteri küsimus, kreeklaste puhul ju tegelikult väga inimese karakteri määras ka kasvatus ja päritolu ja Aristoteles oli ju arsti poeg. Ja see vähemalt minu jaoks seletab ka ära tema sellise äärmiselt suure huvi loodusteaduste vastu. Et kuigi ma filoloogina kipun rohkem kõigepealt ikkagi lugema retoorikat ja poeetikat ja siis võib-olla poliitikat ja siis loogikat ja siis võib-olla lõpuks jõuan ka metafüüsika järel füüsika juurde, aga tegelikult on see ju väga-väga suur osa Aristotelese teostest. Kuigi noh, ma ei tea, meie võib-olla ei liigitaks tema tee animat, eks ju, otseselt füüsika alla. Aga Aristotelesele on see loodusse puutuv teos. Ja see võib-olla tulebki sellest tema kasvatusest ja esmasest haridusest, mis ta sai. On kindlasti mängib mingit rolli. Mis üldse Platoni, see Aristotelese arstipoeg, mis me Platoni noorusest ja põlvemisest üldse teame? No ta oli väga peenest suguvusast. Võib-olla nii peenest, et seal elukutsed on vajagi üldse isalemal.
mulle tundub, et ta võiks ikka, tema suguvõsa läheb ikka erajumal Poseidonini välja võibolla kuskilt ema kaudu ja midagi taolist. Ja ei, ta oli tõesti Ateena paremates suguvõsa. Ja see oli ka põhjus, miks ta kuulus sellisesse opositsioon, sest sel ajal oli... Demokraatiaga opositsioon. Ja. Aga Aristoteles see vastu, noh, mingis mõttes Aristoteles pidi olema kutseline filosoof, sest kuna ta ei olnud Ateena kodanik, siis tal oli ikkagi neid võimalusi oli vähem ja ta ei saanud ka selles noh, traditsioonilises sümposiooni vormis niivõrd oma õpetust võibolla edasi anda. Ta ikkagi tuligi kohe... Võibolla tõesti Aristoteles on meil esimene kutseline filosoof, kui jätta sofistid kõrvale. Jah, ka üks samamoodi teema, kas jätta või mitte. Ja just. Nii, aga nüüd sofistid käisid siin läbi ja see ongi hea üppe selle kummagi vormiteoore juurde. Mina saan aru, et... jällegi nii vähe, kui mina sest aru saan, et Platon paljuski reageerib sofistide vastu ja on tegemist sellise no, mittegi meilegi väga tundmatu sõnapaari, kui kepistame loogiline kriis ja et kus me teame asju, kuidas me üldse asjadest teame midagi ja kuidas me leiame väljapääsus skepsisest ja kõige sellest, et see on see taust, mille peenalt Platon oma vormi õpetuse loeb, olema enam vähem olete muga nõus siin, ei. Et kus, millegi, mis on see, mille külge me oma, mina saan aru, et Platoni vormiõpetus otsib suuresti vastus sellele küsimuselt, kus on see konks, mille külge me oma need teadmised, siis lõpuks saame üldse riputada. Kui ma peaksin Platoni ja sofistide vahekaga kohta midagi ütlema, siis mulle tundub, et ta ikkagi ei käsitle neid mingisuguse ühtse parteina, vaid pigem ta leiab oma tekstides ju alati iga teema juures mingi probleemi, kus vastas mängijaks leiab mõne sofisti. Et iga teema juures ikka leiab mõne sofisti, kes eksib, kellel on võimalik vastu vaielda. Aga et nad nüüd oleks selline... No jah, nad ei ole ühte plokku, see on juba jah, juurde... Aga no ikkagi, et see samane, kuidas... No võibolla see koht, kus nad oleks nagu mingisugune ühtne leier, millele Platon vastandub, on see, on Sokrates. Küsimus ju sellest, kas Sokrates on sofist või mitte. Sokrates on Platoni õpetaja, autoriteet talle, see on selge, täiesti selge, aga me võime Sokratest vastandada, nagu traditsioon ikka vastandab sofistid selles mõttes, et sofistid õpetavad raha eest, aga Sokrates ei võta raha. Aga jällegi Aristofanes järgi, Sokrates ka võtab raha. Kuigi see Aristofanes on ju naljamees, me võibolla ei pea seda nii tõsiselt võtma ka siiski. Tema pilved on ikkagi dokument oma moodi. Et ka nii saab. Et võibolla filosoofia on seal kuskil mingi hetk midagi sellist, millest raha ei saa võtta ja sofistika on midagi sellist, mis on midagi nii tühist, et sellest saab raha võtta. See tundub, kui me tahaks, kui tahta tõesti eristada Platonit ja Aristotelest sofistidest, sest tegelikult arutlusmeetodi mõttes nad iseresest ju sofistidest ei eristu. Aristotelesel on ju see teos, sofistide ümberlükkamised või sofistide kummutamised, mis on Toopika 9. raamat ja iseenesest loeb ta seal üles neid samu argumentatsiooni vigu või neid argumentatsiooniga manipuleerimisi, mida ta kasutab ise ja kasutab Platon. Nii et selles mõttes see rahavõtmise kaudu defineerimine või noh, nii öelda selle õpetuse müümine või kuidagi instrumentaliseerimine, eks ju, millegi muu jaoks, et see võib olla küll
üks eristav viis, et mitte isegi niivõrd selle õpetuse sisu kohta. Aga ma mõtlesin, et sisu mõttes, et kas kui otsida sellist ühte teemat, mille kaudu neid kõiki saaks eristada või vastandust, et kas see võib olla olemis, õpetus olevast? Et kuidas sa arvad? Sest sellega seoses on ju nii tohutud poleemikat. Noh, mitte ainult see, et kas olev on või ei ole. Või... Jah, muidugi ühtpidi nagu kas ma söandakski sofistide üldist olemisõpetust sõnast, aga samas kord ja see mõte sellest, kuidas midagi ei ole, või siis vähemalt seda ei saa väljendada, see on ju teada. Aga jällegi, üks teine liin on, et Platoni vahetud järeltulijad olid akadeemilised skeptikud. Kuigi Platon oli öelnud, see, mis on arvamuspärane, see ei ole midagi tõsiselt võetavad, aga ometi nad just ju keskendusidki sellele. Tõe sellele, et me saamegi teada ainult tõenäolist, me saame tõenäosusi innata. Ja... Sa ütled, et on Platoni järeltulijad? No, kui Platoni kool, jah, võibolla 100 aastat peale Platonit juba oli see tema akadeemia läbinisti skeptiline. No mitte, seal on vähemalt 2 skeptilist suund, aga see oli jah selline ise muidu tõenäosusliku teadmise koolkonda. Vabandust, mul läks mõte juba laiali. Ei, see küsimus arvamusest, aga doksa tuleb ju, ta tuleb ju juba Parmenidesega. Ja seos et selle... Et see ei ole midagi püsivat, et peab olema ka midagi püsivat, midagi ühtset, muutumatud, kas... Võib-olla jah, et kas arvamus saab olla püsiv, samas kui mõelda Aristotelese peale, siis ta ju aktsepteerib, et arvamuste puhul ei ole midagi kindlat, aga samas ta näeb arvamust või seda toksat kui midagi vajalikku selleks, et oleks võimalik üldse arutleda, et ühiskond saaks funktsioneerida. Ja, see on nagu teadmise alguspunkt. Ja, see sama toksa. Jah, mingis mõttes see, ta on nagu selline... Ta on mingis mõttes realist ja pragmaatik selle filosoofia suhtes, just tänu sellele, et ta ikkagi aktsepteerib seda toksat kui sellist hädavajaliku instrumenti. Aristoteles, jah. Platoni puhul me ikkagi... Siin ei oleks paha ilmselt kuulajatele ära... visandada, et mis on toksa ja mis on see laiem kontekst, kuhu see asi üldse No mul on seda raske selges eesti keeles öelda. See on arvamus, see on selline eelkõige meeltel põhine otsustus, et asjad on nii, nagu nad paistavad esmapilgul. Aga vähemalt Platoni meelest järele mõeldes asjad ei ole sugugi nii, et tegelikult on püsiv tõeline teadmine võimalik ainult millegi muutumatu koht. Aga see, mis on arvamus aluseks, see on ju iga hetk midagi erinevat. Meeleline maailm on muutlik ja koos sellega ka arvamused, mis põhinevad sellel meelelisel tunnetusel. Nii et siin kumab läbi selline tõesti parmeniideslik tunnetuse käsitus. Meeled petavad ja tegelikult on näinud mõistusega haaratavad. Aga Leetseia jääb Platoni puhul toksast ikka väga kaugele. Vabandust? Aga Leetseia või tõde jääb Platoni puhul toksast väga kaugele. Samas, nüüd on Aristoteles nagu püüab seda otsest vastandust vältida. Et, sest siis oleks, võibolla ei toimiks need asjad nii hästi. Ta isegi ju sageli
noh, üldse metafüüsilistes küsimustes, ta võtab nagu tavakeele väljendetest, püüab selgitada, kuidas need mõtlemise, või toob sealt välja need mõtlemise aluskategooriad, kuidas kõige aluseks on substants, aga seda meie igapäevane keelgi väljendab, kui me küsime, et mis see on. See on Platonile äämiselt vastandlik lähenemine. Mis on Platoni jaoks tavakeel? Ja substantsi ta ju sõnastabki ümber, et see on see, mis on. Seda ütleb Aristoteles, jah. Ja tavakeele kategooriates ta ju noh, kõigi nende oma 10 kategooria puhul ka tegelikult ta lähtub täiesti tavakeelest. Me oleme küll harjunud rääkima kvantiteedist ja kvaliteedist, aga ta ise kasutabki neid omadussõnu, et kui palju, kui suur, ta, noh, nagu sa ütlesid, et ta tõesti jääb selle tavakeele juurde ja võib-olla see tuleb sellest, et need tema teosed on meil tõesti need tunnikonspektid, et niimoodi ta seletas seda oma õpilastele. Nii, aga mis, oleme praegu ikka siin selles Aristotelese ja Platoni erisuste juures, et ja mulle tundub, et see vormiteooria või ideede teooria on siin üks keskseid kohti, et mis, mida siis jällegi ja arvestas seda, et ju kuulajad ei pruugi siin olla antiikfilosoofi asjatundjad sugugi, et kuhu, mida siis ütleb laias laastus nüüd see Platoni ideede või vormide teooria, mis probleemid seal tekivad ja kuidas Aristoteles, mida Aristoteles selles vallas vastu ütleb ja siis oleks hea pidada juba edasi seda sihti silmas, et kuidas need kaalukausid siin siis filosoofi, lähene filosoofi ajalas edaspidi liikuma hakkava temas kummas suunas, et kumb siin taha valguse teha. Sõnud, kuhu jõudis Aristoteles oma ideede õpetusega, mis probleemid seal on ja kuidas Aristoteles nendele, siis mis on tema lahendus või lahendus? No, eks me või liisku võtta. Sai ju juba nagu seletatud, et ega me ei saa öelda, mis Platon mõtleb. Aga ometi, kui me just ideedest räägime või ideede teooriast, siis vähemalt mõned sellise keskmise Platoni, keskiaalise Platoni tekstid pakuvad sellist skeemi, mis on nii selge, et isegi vist Aristotelesel nii selget skeemile ja see on jut sellest, kuidas ikkagi asjade olemused, Platon kasutab seal sagedamini sõna eidos või idea või mõttega tabatav olemus, et need moodustavad siis oma ette maailma ja ka inimese hing on nendega, no seda võib sama mõõtmeline, et tegelikult ta enne inimese kehaga ühinemist on nende vaimuga või mõeldavate olemustega kokku puutunud ja sealt ka inimese teadmised lõpuks tulevad ja sealt ka see inge igipõline suurematus. Inimese ing on nii tark sellepärast, et ta nägi neid ideid juba enne siis kehase sündimist ja selles mõttes on ka inimese ing igavene. Ta oli enne sündimist ja ta jääb olema ka pärast sündimist. Ja selles mõttes ka näiteks filosoof, kes kõike seda skeemi läbi näeb, tema eesmärk ongi oma hing puhastada sellest maisest saastast, sellest keha ahelatest ja valmistada selleks järgnemaks elule, järgnemaks tagasiminekuks sinna ideede maailma. Selline, noh, tundub, et lõpuks Platon ise ka enam seda skeemi võib-olla tõsiselt ei võtnud. Noh, kui me näiteks loeme tema Parmeniidest või midagi, siis näib, et ta ise ka esitab endale küsimusi selle skeemi kohta. Aga samas tundub, et see osa Platonist on just miski, mis kõnetab
kirjutab väga palju kristlasi seda, kes, ja, kes otsivad ka filosoofiast elamise õpetust, eks ju ka mingit lohutust ju selles maises elus, sest see hing on see, mis ulatab, eks ju, inimese kehast ülespoole või kõiksusse või sellesse, mis on päriselt olev. Ja see tegi Platonist ka siis tegelikult kristliku mõtlemise jaoks väga tõsiselt võetama autoriteedi. Sest Augustinus on palju lähemal Platonile, eks ma kõtlen, et kui Aristotelesele või... No leiab ka sellist asja, kus ta võibolla on Aristotelesel lähedale, aga tõesti, noh, neoplatonistliku muganduse kaudu, sest samas ju seega jääb ka kõik kehtima, et kõik, mis Platoni tekstides on, kõik vastu näiteid ja see, et see ideede teooria on ainult mingisuguse keskmise ja teoste selline skeem, see jääb ka kõik kehtima. Tegelikult tundub, et see hilisem traditsioon tahaks võtta Platonist dialoogidest selle sisu ja õpetuse, aga valada selle Aristotelese vormi, mis seab kõik selliste skeemide ja hästi ülevaatlike selliste kokkuvõtete ja kirjelduste tausta. Et see on võibolla ka see, mida teeb uus platonism, et ta jätab selle, noh, muidugi, kuigi uusplatonism kasutab hästi palju kui seda kommentaarivormi, aga nad jätavad selle dialoogi kõrvale. Ja, sest neil oli kindlaid seisukohti vaja kahjuks. Neil oli kindlaid seisukohti vaja kahjuks. Nii, aga siis... Kus me siis oleme praegu? No, Aristoteles töötab ilmselt sellele vastu, kui ta leiab, et ideed ei saa olla oma ette, vaid on asjades ainega seotud. Ta kasutab seal pigem sõna morphe või vorm, sellepärast, et rõhutada seda, et nad on ikkagi ainega seotud ainult ja meie mõtlemises ainult saavad nad omaetule ja Jumala mõtlemises ja koos sellega siis ka inimese hing muutub selliseks maiseks. Ta ei käi kuskil siinpoolsuses. Siinpoolsuses. Ja siis tekib ka kohe probleem, mis siis saab, kui hing sureb. Siis ta läheb ju komposti, nagu kõik. Koos kehaga, mis koos on. Koos kehaga, jah. Ja kaks asja Kristusele on see asi tükk aega raskesti seeditav, aga teine asi, et võibolla mingis mõttes Aristotelesele enesele ka. Seal on mingisugune probleem tal sellega, et mõtlemine siiski on midagi sellist, mis ei saa olla selline, et tuleb sünnitusmajast ja läheb komposti. Mõtlemises on ikkagi mingisugune igavikuline mõõde sees ja ma juba jõudsin osutada, et see seal Teanimas on. Ja sa just ütlesid, et see lõpus ta ikkagi ei pääse. Et ta ei mahu temalgi lõpuks füüsika sisse kõik ära, kuigi ta võibolla tahaks, aga midagi on nagu üle mingi. Võibolla just see tegi sellest marksistliku süsteemi jaoks Aristotelesest ka idealisti, sest muidu teda annaks ju väga hästi materialistiks tembeldada. Jah, kui tahaks, küll saaks. Aga mis nüüd hakkas ikkagi siis Aristotelese Platoni idee või kumma juurde me nüüd jääme siin Jaanike kumb sõna rohsullale? Ma tean, et Jaanile me teeb rohkem rääkida ideed, et mina rohkem arjan vormidega, et mis kummaga sina oled rohkem sina peal? Ma ei, mul on vist ikkagi see, mul hakkab kõrvus kajama Tõnu Luik, kes rääkis hüvesuse ideast. Et mul vist, jah, ikkagi pigem ideed. Seal on võibolla ka see moment, et tegelikult ju Aristoteles vahete vahel ka ütleb ikkagi idee ja idea ja eidus. Aga
et Platon ütleks morfee. Seda ei ole. No ma siis kohanen teiega räägib, et aga mis hakkab ja. Nüüd Aristotelesel selle Platoni ideeõpetuse üles vastu, sest tema Platoni siis sisu on see, et väljaspool aega ruumi paiknevad ideed ja kõik see, mis siin on, siis aimab neid siis vähel suuremal või vähemal määral siis komilisel viisid järele. Et mis on see, mis Aristotele selles õpetuses ei istu ja mis paneb teda need vorme tooma sealt siia? No esimene argumentide kimp on nagu selline, et mis kasu neist ideedest on, mis on oma peal. Seda, et me asju tunnetades, me mõistame seda, mis see asi on ja selles on Platonil õigus ja seda vaadet Aristoteles jagab. Jah, me asjast tunnetame tema seda olemust või tead või morfeed, aga kas sellest meie tunnetus rohkeneb, kui me veel tunneme seda sama ideed kuskil õljumas, ei tea kus puhtas mõeldamuses. See ei lisa meie teadmisele mitte midagi. See on selline nagu tunnetusliku tulususe küsimus, et see on lihtsalt mõtetus. Miks on vaja kahekordistada maailma, kui me tegelikult sellest teisest maailmast ei tunne mitte midagi enamat kui seda, mida me esimesest asjade maailmast juba ammutame. See on midagi. Ja mulle tundub ka see, et kas Aristoteles tingimata kirjutab seda, mis ta ideedest kirjutab selleks, et kirjutada Platoni vastu, see on pigem, tal on oma projekt. Tal on oma projekt, mis hõlmab kus seda tajutava maailma kirjeldamist ja selgitamist ja ka selle selgitamist ja kirjeldamist, mille abil eks ju me tajutavad maailma selgitame, kui me võtame juurde loogika ja metafüüsikat, kuidas me seda tunneme ja mõistame, et tal on see suur projekt ja selles mõttes ta allutab kõik selle, mida ta teeb sellele ühele suurele kirjutavale, kirjeldavale projektile ja seal võib-olla jääb see, selle jaoks see, need ideed ei, nad ei teeni tema eesmärki alati. Mm-hmm. Et nagu sa ütlesid, et ei ole tal kasu. Aga mis on nüüd see, mis võiks olla see Aristotele see suur projekt siis, kui sa üritaks selle sõnastada, see tundub olevat huvitav? Mis on see, mille... Maailma kuidagi täielik ammendav kirjeldamine võib olla. Et maailmas nagu need asjad, nagu näha, kõik asjad ju sobivad oma vahel kuidagi. Me peame seda sobimist või seost kuidagi nagu sügavamalt mõistma. See ei tohiks ainult selline nagu pilt, meeline pilt või arvamus olla, vaid teooria tasemel peaksime seal tõstma. See võib-olla mulle meenub, et võib-olla isegi kõige rohkem kui metafüüsikast otsida. See Aristotelesele käib vastu see, et tegelikult ju need ideed nad nagu just nagu peaks põhjendama või isegi olema asjade tekkimise aluseks või vähem põhjendama tekkimist, aga ei midagi, Platon ei ole väga selge selles mõttes, et kuidas ideed on asjade põhjuseks. See jääb uduseks. Ja ma kunagi loengus olen... Kuidas asjad osalevad nendes ideedise? Et seal on veel see jut, et kuidagi see on ju üldise mõistna esitub see idee. Ja siis ta nagu peaks asju endasse mahutama ja seal on liiga palju funksioone Platonil neile ideedele vaja anda. Ja ükski neist ei ole väga selge ka tõhus, aga segaseks jääb tema vaates ja just see selgus on see, mida tema tahab. Kuigi Aristotelest lugedes tundub, et see küll selgi. See on nii, muidugi raske pärane on, tehniline ja
aga miks ta selline on? Sellepärast, et ta tahab olla selge, ühemõtteline ja plaatinud on nii mõnus lugeda, sest tal ei ole seda kavatsust olla selge ja ühemõtteline, vaid ta laseb erinevaid vaatepunkte seal läbi isegi. Aristoteleselt sõltub ka teosest, sest osa on selgelt lõpetamata ja sellised noh, hästi skemaatilised, et sellepärast on teda ka raske lugeda. Aga noh, tõesti, kui sa võtad, eks ju see kogu selle korpus aristoteelikumi, eks ju, mida on mingis üle 100 raamatu ja kui sa vaatad, siis see noh, tekib küll selline ammendav pilt, et sa võtad, noh, sa võid alustada metafüüsikast, eks ju, mis on see, mida hiljem nimetati esimene filosoofia ja siis sa võtad selle olemise õpetuse läbi, siis sa võtad organoni, eks ju, sa saad kogu selle arsenali, eks ju, mida, noh, hea küll juba eelsokraatikud, juba sofistid kasutasid, aga et ikkagi kuidas loogilise arutelu kaudu seda maailma kirjeldada ja selgitada. Ja siis sa lähedki eetika ja poliitika juurde ja füüsika juurde, millest ta võib-olla alustas, aga mis, noh, ma ei tea, kui alustada filosoofiat, aristoteelese filosoofiat kui metafüüsikast, siis jääb siuke tunne, et siis peaks füüsikaga lõpetama, kuigi, noh, kui võtta see käsikirjaline traditsioon, siis on nagu vastupidises järjekorras. Just. Ja sa saad sinna kõike ja Aristotelese korpuse puhul on ju huvitav veel see, et just nimelt see füüsika pool või see parvanaturaal ja need väiksed traktaadid, et sinna lisandus ju teemade kaupa, mida veel ei olnud käsitletud ja kirjeldatud, sinna korpusse muud kui lisandus asju, mis nagu Aristoteleselt ei pärinenud, aga mis oli selles vaimus. Nii, ja nüüd me siiamaani oleme ju valdavalt vaadanud oma metafüüsikat ja füüsika nimi on siit läbi käinud ja füüsika möödunud eile just salvestasime saade Descartesist ja sellest uusaja koidikust ja seal on ju see Aristotelese mudeli vastu minek üks olulisemaid suundumusi, et järsku me nüüd räägiksime ka sellest füüsika pildist, mis siis pärast läbi Aquino jõuab keskaega ja mille vastu siis uusaegne filosoofia ja teadus ennast sätib, et just see eelkõige see geotsentriline mudel, et mis me siit oskame rääkida? Et see rida, et Aristotelese füüsika selle tõlgendus Aquino poolt ja siis see, kuidas ta jõuab sinna uusaja koidikule, et kui see oleks huvitav teema, mida siin niimoodi... Sa mainisid Descartesi, et... Ei, lihtsalt meile just tegime temast saate, sest nüüd pühapäeval saab ju 400 aastat sellest unenäost. Mulle tundub, et Descartesi probleem on ka tollase koolihariduse probleem. Et ta oli nii väsinud sellest skemaatilise õpetuse pähe tagumisest, sest selleks ajaks olid ju need... Aristotelese teosed või see õpetus oli ikkagi viidud skeemide kujule, mida siis koolides tuubiti ja no, see Aristoteles ise võib-olla kadus sinna nende skeemide sisse ära ja see vastuhak oli pigem sellele kooliõpetusele kui võib-olla isegi sellisele maailma vaatele või sellisele oleva looduse, füüsilise looduse kirjeldamisele. Mm-hmm. Aga no geotsentrine, see on... No.
Ja ma olen ju tegelikult ju kunagi ju kuskil püüdnud põhjendada seda, et miks Aristot teeles 13. sajandil populaarseks sai, et seal oli kaks põhjust. Üks oli see, et see juba nagu Jaanika rõhutas, et Aristoteles on see, kes on sellise akadeemilise õpetuse vormi jaoks. Kergemini progratiseerida. Ja teine on see, et 13. sajandil juba on see selline linnakultuur ja tehnoloogia ja tehnika juba nõuab sellist empiirilist teadmist. Ja Aristoteles on palju asjalikum igasuguse empiirilise uurimise alusena kui Platon, kes siis seletab, et tegelikult inge uurides saame kõik igavikuliselt tõet teada. Ja see empiiriga tegelemine ei ole midagi tähtsat. Ja nüüd siis tegelikult ju see 16. sajandi selline värskenemine vaimuelus, see toimub ju samuti sellise viljaka või sellise empiirilise uurimise nälja loosungital. Nagu Bacon seletab, et teadus peab, Francis Bacon seletab, et uurimistöö peab olema selline tulutoov ja igasugune viljatu skolastika tuleb sinna paika jätta ja need on need samad loosungid, mille all 13. sajandil Aristoteles sisse toodi ja teda õigustati. Ja nüüd need samad loosungid kõlbavad selleks, et Aristoteles maha jätta ja uuesti sellise nagu juba seotud galileilik, dekaartiliku, mis tähendab nagu platonliku vaadet asjadele, et me püüame mõistusega asjade tagant, selle silmnähtava tagant leida mingisugust üldisemat skeemi. Nii et tegelikult toimub vist just täpselt see, mida Jaanik ütles, et see haridus oli kuidagi nii tüütuks ja igavaks läinud ja see elu bürokratiseerumine on see sõna. Ja enne nagu nalja, täpselt vastupidine tegelene. See sama Platon, kes 13. sajandil sai ära tõugatud viljatuse pärast, seda läks nüüd just vaja, et see viljatu Aristoteles maha jätta ja uuesti. Ja siis leiutatakse kõik sugu. Mul on täpselt samasugune mulje jäänud. Empiirilised teadused olid ka niivõrd palju edasi arenenud, et nüüd oli võimalus, eks ju, just see jätta. Matematiseeritavaks muutunud. Ja. Et sai vahetada seda maailma pilti. Sai pilti vahetada, uus pilt. Aitas neid vanu institutsioone nagu ületada või nende raames või vähemalt nende kõrval selliste vabade kirjavahetajate inimeste tegevuses hakata uut teadust ja muulgas siis ka astronoomid uut heliotsentrilist pilti propageerima ja keemikud poile. Need neli algelementi kõrvale jätma ja mis seal kõik jõuti juba. Saja aastaga jõuti väga palju. Mitte ainult matemaatika ju tollal ka muusikateooriasse jõudis, et see sama Descartes on ka muusikateooriast kirjutanud ja väga konkreetseid matemaatilisi arvutusi seal kasutanud intervalliteooria puhul. Ja, aga see nagu see kuivõrd see on juba ju toimunud, et on näha, et saab üht ja sama nagu pilti kasutada kord nii, kord naa, kord selleks, et edasi minna, kord selleks, et teda jälle tagasi lükatakse ja maha jäetakse. Pole võimalt, et meil on praegu käsil mingisugune uus aristoteeliku pildi peale tung, et mingisugune ekspertide vastane revolutsioon või mis siin. Ja igast suunast. Võimalik, et me võime mitte ainult poliitilises mõttes konservatiiv, aga näiteks ka keskkonna teadlike
koolilapsi, kes võitlevad just nagu millegi vastupidise eest, tegelikult mõlemaid ühtpüüsi aristootellasteks pidada, kes näevad tervikut ja kes ei taha selliseid ühemõõtmelisi teoreetilisi teadmisi, vaid nõuavad midagi. No tundub, et just kui need kaks põhilist mudelit, mille vahel meil siin no oma selle mõtteviisi raamis. Aga me ju näeme ka, et need ei ole mitte ainuvõimalikud, me võime ka mõelda mõtlemisarengust kui materialismi ja idealismi võitlusest. Meil on ka selline pakkumine olnud. Platoni me saame jätta selle idealismi poole, aga Aristotelese puhul tõesti, no me näeme rünnakuid sellisele entsüklopedistlikule maailma kirjelduse soovidele, kuigi entsüklopeediad arenevad järjest rohkem, Wikipedia katab varsti kõik ja taevast sõnatud, et ta katab. Sest vähemalt meil ju entsüklopeediakirjastust enam ei ole, et siis Eesti wikipedistid on meie ainus lootus hetkel, aga kui me vaatame kas või seda, kuidas praegu tänapäeval õpetatakse õpetama, siis me oleme uusramismist tagasi, uusramismis. Sest ju 16. sajandi lõpus... Uus ramism. No siis tekis ramism, sest siis oli selline filosoof. Sellesse, tundub minu jaoks uus termin täitsa. Ei, miks ma selle ramismi tõin sisse? Just selliste tendentsidega hariduses, filosoofi õpetamises viia kõik tagasi sellistele lihtsatele, selgetele skeemidele ja printsiipidele, mis nüüd vara uusaja ülikoolides läks väga moodi, sellepärast, et see võimaldas anda haridust kiiresti ja odavalt. Just. Ja võimaldas kõrvale jätta ka selle, mille pärast pahandas Descartes sellise väga detailse, väga süvitsi mineva sellise akadeemilise õpetuse, kus tõesti võidi üht teost käsitleda aastaid, minnes väga süvitsi ja raisates palju kuulajate kallist aega ja raha. Me oleme ju tänapäeval siin tagasi, kui me mõtleme selle peale, kui efektiivseks me peaksime viima oma hariduse ja ma ei tea. No aga sellist lainetamist on olnud ennegi ja ma arvan, et ka see periood möödub, aga hetkel mulle tundub küll, et me oleme siin. Nii, aga kui seda lainetamist vaadata, oleme rääkinud Platonist, oleme rääkinud Aristotelesest, need on järgmine laine on siis uus platonism, eks? Et mida, olen ka lugenud siit ja sealt, aga mida Plotinos meile õigepoolest siis räägib nüüd selle eelöeldu, kus me oleme siin natukene need kaks kraavi ära visandanud, et Platon ja Aristoteles nimelt, et kui üritaks panna selle neoplatonismi nüüd sellel kaardil kuidagi paik, et mis nad meil õigupoolest räägivad just selle lainetamise kontekstis? Plotinosest mina julge küll midagi. See on nii omaette teema, et ta ei ole ju ainult kogu uusplatonism, eks ju uusplatonismi alla käivad juba on esimene, kes tuleb uusplatonismiga vastu. Kõik need Aristotelese kommentaatorid juba, keda on tõesti väga palju ja erinevaid. Et Plotinos Jätame seal Plotino siis kõrvale, et on lihtsalt esimene, kes minu suur tuleb, minusuguse tuleb uus. Ta on ilmselt on esimene nimi, mis uusplatonismiga tuleb ette, eks? Või? Ja neid oli seal... Porfüriosest saaks juba. Ja aga võtame siis, et mind pigem mitte, konkreetselt juvita mitte niivõrd Plotinos, kui võrd
kuivõrd see uus platonism sellise laiema vaimusuundumuseni just sellesse. Ja no tema ajalooline tähtsus võib-olla on kõige rohkem selles, et just tema võiks öelda ka vistluse jaoks tsiviliseeris Platoni. Platinas. Just nimelt tema. Mm-hmm. Ta on teinud Platoni sellest väga palju võimaldavast sellest tekstikogust on teinud ühe valiku. Nii et mingis mõttes võib isegi öelda, et ta on eelkõige Platoni Timaiosest teinud sellise, kui Timaios on Platoni jaoks noh, selline on omamoodi hüpotees ja ma rõhutan, et seal ei ole mitte Sokrates see, kes jutustab seda maailma loomise või maailma ehituse hüpoteesi, vaid seal on, selle jaoks on eraldi toodud Pythagorean Timaios, et seal on nagu kaks sammu on Platon sellest peategelasest seal eemaldunud. Mm-hmm. Tavaliselt on ta üks samm Sokratesest eemald, aga nüüd on ta lausa kaks sammu, et ta ei taha nii väga ennast siduda ja ütleb, et kõik see, mida see Timaios nagu meeleliste asjade kohta siin räägib, mis maailmus on, et see on ainult tõenäoline, et tõsi kindel saab olla selles, mis on ainult puht mõistuspärane, see tõndab, et maailma, mis on ideede kohta ja maailma inge ja vaimu kohta, aga sealt edasi on kõik lihtsalt oletuslik, aga sellest maailmaskeemist, mida me Timaiosest hea soovikorral võime välja lugeda, teevad eelkõige Plotinos, aga ka teised uusplatonistid omamoodi maailma tegeliku skemaatika. Aga see on jällegi see vaade seal neoplatonismile niimoodi, nagu vaade Platonile oleks just selline ideede teooria keskne vaade. Tegelikult see neoplatonism on palju suurem nähtus, et see, et üldse niimoodi Platonist saadi selline teoreetiline tõsikindel skeem välja lugeda. Selleks oli vaja seda Aristotelesest saab päritud sellest range, tõsise teooria tegemise mehanismi. Nii et sellepärast ei saa sellest Aristotelese loogikast vähemalt seal ja. Ei pääse. Et see Aristoteles annab tööriista, millega Platon nüüd niimoodi lahata dialoogid saadakse mingiks traktaadi moodi rohkema seal just väga huvitav. Ja Plotinos ei ole enam dialoogide mees, ta on... Ja tal on sellised väiksed minitraktaadid. Ja ta oli see Marju filmis oli ta sinna vahele pistetud kenasti, eks mul? Ja Marju jaoks oli ta üks noh, selline unistuste objekt, eks ole. Ta tegeles paljud asjadega ja tal ei jäänud selle oma... Plotinose jaoks. Jaoks aega, kuigi võibolla ta mõtles temast... Iga päev natukene. Aga Timaios jaksa on üks, eks ju, ja siis olid vist veel ka, kas ei olnud Menon ja Faidon, eks ju, need dialoogid, mis kristlusele sobisid kõige rohkem ja mida ka ladina keeles nüüd tunti, sest suur osa Platonist ju avastati alles 16. sajandal. Jah. Või 15. lõpus. Jah, et siis ilmusid need üldised täielikud tõlked, et noh see... Mis see Timaios sobis hästi, siis oli Faidon. Faidon on see, kus inimene valmistub suremiseks, või vähemalt filosoof valmistub suremiseks. Mm-hmm. Kõik kehaline on siin tühine. Et see, see need ideed kristusele sobivad. Mm-hmm. Et sellepärast on ka need keskajal kõige tähtsamad. Ja sellepärast ka siis see neoplatonism on just nagu võib-olla kristluse poolt tänulikult meeles peetud, et tema on need ideed nagu kinkinud või parandanud. Et sa ikkagi saad surematu... Ja. Inimese surematu hing on ikkagi see võti, mis on oluline lunastusõpetuse jaoks. Selle pärast on Platon nii tähtis. Ja see nagu see skeem, kindlasti Augustinus on selles mõttes neoplatonist, et tema ka sellist jumalast emaneevat, jumalast välja voolavat maailma
maailma ülesehitust tunnistab, see on selgelt neoplatonistlik skeem. Aga juba skeem ja skeemis enesest, see oli huvitav, et see tuleb Aristoteleselt. No see just loogika ja teooria ülesehitamise. Ja ka see, kuidas millest rääkida, mis on need põhikategooriad, mida me mõtlemisel, mida me arutlemisel kasutame, nad võivad käia Platoni dialoogidest läbi, aga ta ei esita neid kusagil niivõrd süsteemselt, kui seda teeb Aristoteles. No sest Aristoteles on õpetaja, oma koolis tal on teised õpetamismeetodid, selle süsteemsete ülevaadete, mis vähemalt näivad täieliku ülevaatera, et sa kunagi ei saa hakata kirjeldama maailma nii, et sa loed üles kõik elementid. Et isegi kui me ütleme, et nüüd me loeme üles kõik, mis on, siis alati tuleb järgmine inimene, kes leiab veel mingeid puuduolevaid elemente. Et see on, aga vähemalt see ambitsioon, eks ju, lugeda üles kõik, kirjeldada ära kõik ülevaatlikult on Aristotelesel olemas ja ka klassifitseerida kõik. See klassifitseerimise koht on nüüd ka hästi oluline loodusteadustes, mis peripateetikutel edasi läheb. Ja see on ka see, mis mingil määral on see Aristotelese pärand, mis on loodusteadustes ikka alles, kuigi me näeme, et klassifikatsioonisüsteemid ei pruugi kehtida, eks ju see, kuidas Aristoteles või Teofrastos taimi või loomi klassifitseerivad, see ei ole enam see sama, mis on Pliniusel näiteks ja see ei ole üldse see süsteem, mis on Linneel ja tänapäeva taksonoomiad on veel erinevad, aga see püüdlus, et oleks selline kõiksuse taksonoomia ükskõik mis valdkonnas, et see on võibolla see, mis on, ma ei tea, kas ma ei ole filosoof ja nüüd ma võibolla olen täiesti, lähen liiale, aga mulle tundub, et see võiks olla see aristotelismi tuum, et sa tahad anda mingi kõiksuse taksonoomia. Kuigi Aristotelesel võibolla, ma ei tea, see kõiksus, ei ole võibolla kogu kosmos, vaid on nagu see kuualune. Kuualune, jah. Ja see, mis on maapealne või maal ja taevas, aga ikkagi selles meie füüsilises kombatavas maailmas. No nüüd see antiigi lõpus tuleb siis Platon, ma saan aru, läbi Augustinuse tagasi, laine liigub sedapidi. See on, jah, aga kas see on päris Platon, see on selline tüüdeldud Platon. No just, jah. Platonism mingis ajastule või Kristuse sobivas esituses. Mingi valik, sest nagu juba öeldud, juba vaid see, et ütles meie tunni algus, et kõik tuleb Platonist, nii et selles mõttes saab sealt. Ja selles mõttes ka Aristoteles tuleb Platonist, mida ka juba millen jõudsime. Aga samas iga Aristoteles ei kao, sellepärast, et Aristotelese loogika on seal sees juba. Ühest küljest on seal sees ja teisest küljest õpetatakse seda eraldi, kogu keskaja. Organ on ju see, mis tõigitakse esimesena, mis on, tal on ju ka see neoplatonist Porfüriose sissejuhatus, plus siis Poetsiuse tõige seal järel. Et see on nüüd see osa, mida tõesti Aristotelesest loetakse mitte mingisuguste käsitluste kaudu, vaid mida loetaksegi otseselt teda ennast. Sest mingis mõttes, mingi osa ju keskaja filosoofiast keskendub rohkem nendel kommentaaridel, et loetakse isegi rohkem Aristotelese või Platoni kommentaare kui neid endid. Aga loogika on see, kus minnakse ikkagi ka hästi palju otse tema juurde. Aga ma saan aru, selles sinu loengust, mis sa pidasid seal
oktoobris, et nüüd hakkab tulema siis läbi Araabia hakkab keskaja siis Koidikul hakkab Aristoteles tulema tõlgete kaudu, Hispaania kaudu. Ja see teoste kättesaadavus on ju ülioluline tolle ajal, kus... Kuidagi, jah, eurooplased lasid Aristoteles ja kreeka keele tundmise ja kus sellega ka kreeka tekstid kuidagi unustusse. Aga seal Lähisidas kreeka keelne ellenistlik kultuur säilis ja araablased kuidagi kas süüria keele vahendusel või võib-olla isegi kopti võimalik, et Aleksandrias või siis seal kuskil mõnes teises keskuses nad suutsid otse ka kreeka keelest araabia keelde midagi tõlkida. Aga nad tõesti kasutasid ka süüria keele vahendaja rolle. Ja araablaste jaoks oli see üks osa tarkustest. Eile oli meil just see raamatukogus oli orientaalkäsikirjade näituse avamine ja sellega seoses professor Schneier rääkis ka just nimelt sellest nendest kultuurikontaktidest, eks ju Bütsantsi ja Ottomani riigi vahel ja just sellest, kuidas kahe riigi esindajad kohtusid selleks, et vahetada käsikirju. Et kumbki pool andis teisele edasi seda oma tarkust. Et selles mõttes araablased tõesti huvitusid just nimelt nendest loodusteaduslikust ja meditsiinialastest, eks ju, geograafia, üldiselt loodusteadused ja meditsiin, see oli see, mis nende jaoks oli kreeka tarkusest oluline. Aga no muidugi sellest, kui nüüd Aristotelest uuesti avastati, ega see kõik muidugi ei tulnud ainult araablaste kaudu, sellepärast, et need tõlked ikkagi hakati üsna vara tegema ka otse, juba Aquino Toomas tellis endale ka selliseid Aristotelese tõikeid, mida kasutada. Et eks see kuskil 13. sajandist alates need tõiked ikkagi tulevad ka juba otse kreeka keelest. Aga on jah osa teoseid, kas Aristotelesele omistatud teoseid, mis kas siis ongi araabia vaheallikate kaudu või äkki osalt ongi mingid sellised Aristotelese laadis või sinna koolkonda kuuluvad teosed, mis ei olegi Aristoteleselt, aga mida omistati Aristotelesele keskajal. Nii, ja ma saan, et Aquino on nüüd siis see, või Toomas on nüüd siis see, kes võtab selle ja üritab nüüd siis Aristotelese lõimida sellesse kristlikusse korpusesse. Et räägiks sellest, nüüd meil on siin veerand tundi umbes paarkümmend minutit veel jäänud vast. Mulle on küll mul niisugune, et eks need katsetajad oli teisigi. No jah. Ja, aga osa neist lõpetas ikka kurvad see, mida tänapäeval kaksik tõe teooria selle kohta öeldakse või kaksik tõe lõpetus. See... Jah, mina olen ka kohand. Küll nuheldud. Aga see, mille viisil see Aquino Toomas... Jaan, vaata, see mikrofoni seal... Aquino Toomas esitas, see oli vastuvõetav, eriti siis kirikule. Sest ei väsi meenutamast, et see oli umbes 1215 või kuskil seal kandis, kui veel Aristotelese lugemine oli keelu all. Ja. Mitte kõik, mitte loogika. Loogika muidugi mitte, aga loodusteaduslikud tekstid olid. Ja te leidete ette mida siis? Ei ole kristlik. Ja Aquino Toomas ju tegelikult kirjutab kommentaari jälle De Animast. Ta just nimelt läheb selle Aristotelese hingeõpetuse juurde ja
toob või noh, loob, paneb seda sellisesse süsteemi, mis, noh, mis oleks vastu võtta. Ja. No ja selle, selle kaksikta õpetuse nõrkus kristlikus maailmas oli ju, ju see, et ta vastandas filosoofilist ja teoloogilist lähenemist, just nagu mõistus oleks, oleks iseseisev autonoomne tunnetus teoloogilise või ilmutuslik, ilmutusel põhineva kõrval või, või isegi mõne meelest isegi, isegi kõrgem tunnetus. Et selles mõttes siis ilmutus on midagi harimatute jaoks, aga, aga vat mõistusega saab selliseid tõdesid, mida, mida ilmutusest ei lihtne mõistus ei, ei haara. Aga Aquino Toomasel on see pigem, pigem vastupidi, et mõistus on igal ühel, igal inimesel, aga, aga siis on veel need, kellel on antud ilmutuslikud tõed. Ja selles mõttes Aristoteles on kristliku pilti sobiv selles esitus, et, et Aristoteles on ka inimene nagu teisedki ja see, mida tema oma selge mõistusega suudab, see on tegelikult kõigile eeskujuks, aga see ei tähenda, et see amendaks kõrgemaid tõdesid, mida Jumal ilmutab ainult vähestele, aga õnneks need vähesed esitavad seda meile. Ikkagi mõistus ja ilmutusel põhinevad tõed, aga seal on see nende vahekord või nende vägi on, on teisiti esitatud. Aquino Toomase jaoks on ilmutus midagi sellist, mida lihtsalt paganud, ei tea kuigi mõistus, mis mõistust neil on. No mõistus on instrument, ja, ta ja, ei saa ja, olla eesmärk. Aga lihtsas, lihtsas kuualuses maailmas toimimiseks aitab käib, küll. Aitab küll. Sünni ja surma vahel selle, selles ajutises maailmas käib kes. Ja nüüd on siis, ma, olukord sellise sama tekib see empiiriliste teadmiste nälg ja sinna sobib jällegi, sinna sobib jällegi. Jah, see teeb jällegi ka hästi. Ruumi just sellise empiirilise uurimise jaoks. Aristotelise tagasitulekuks sobib hästi. Ja. Ja tegelikult Jaan mainis ka juba linnade arengut. Just see. See Itaalia, eks ju, kus need väiksed vürstiriigid tekivad ja arenevad ja õitsevad. Neil on vaja Aristotelest nüüd mitte ainult enam ka loodusteaduslike teoseid. Organoni nad saavad jätta kõrvale kogu loogikaga. Aga siis saab oluliseks ju see sama eetika ja poliitika. Ja. Sest ega seal sellel, sellel pildil eks ju, ei ole Aristotelesel asjata käes Nikomahos eetika. Sest tal peaks olema, Platoni peaks olema käesti maios seal. Siin on juttu nüüd siis sellest Rafaeli ja maalist. Sellest samast Rafaeli maalist ja Aristotelesel on Nikomahos eetika. Ja eetika ja poliitika on nüüd need, mida see uus arenev, noh, täiesti teistsugune selle keskaja munkluse maailma filosoofiaga. See uus arenev filosoofia, humanistide filosoofia saab kõige rohkem kasutada. Et kus juures, kui nüüd mõelda meie tänapäeva Eesti seisu situatsioonile Aristotelesega seoses, siis mis meil on olemas? Meil on olemas Aristoteles eetika, Nikomakos eetika, meil on olemas poeetika tõlkes, meil on olemas poliitika tõlkes, tee anima, aga need loogikat ei ole. Ja metafüüsikat ei ole. Metafüüsikat ei ole, et see ütleb ka midagi meie tänapäeva ühiskonna kohta, et me oleme võibolla samas seisus, mis renessaansi ajal, et ei ole palju kaugemale jõudnud. Jaan, lihtsalt tuleb meelde, et tõesti väikesel vürstiriigil on see Aristotelese poliitika lausa teretunud, kus, kust mujalt võib leida nii head põhjendust selle, miks riik peab olema just paras ja kui nii väike.
See on, ongi väikese riigi apologeetika. No, ma ei ole seda ise lugenud seda. Et mis ta seal olulisemad seisukohad? Mis te... Seal on isegi nagu mitu mõõtu. Igates võik ei tohi olla väga, väga suur. See... Ah, see oli see, et nii kaugele kuulatub käskjala see pasunumbes vist oli midagi sellist. Noh, või et midagi... toit ei läheks pahaks kohale tuues või... No, aga see on seda Kreeka linnriigi mudel, sellepärast, et see oligi keskus ja selle tagama eks ju, kõik need põllud, mis seda ühte polist toitsid. Aga poliitika, noh, mingis mõttes ta käib ka paaris Aristotelese eetikaga, ta ikkagi rõhutab seda, milline peab olema inimene, milline peab olema inimeste käitumine, et see riik saaks hästi toimida. Ja selles mõttes, no ka seda saab lugeda. Et, aga kus ta siin Platon ju politeies mõtleb ju palju ta samad, kus neid siin need erinevused on? Riigi mõõdust vist ei ole seal. Kuidas? Et politeies vist riigi mõõdu kohta. Ei, seda küll ei ole. Aga ma ütlesin just eetiline pool. Ei, Platoni riik on ikkagi ideaalne pilt, kus ikkagi kogu võim on tarkade käes ja kogu see elu on ikkagi allutatud väga, väga, väga rangetele reeglitele. Aristotelese poliitika on ikkagi reaalse poolise kirjeldus, mis püüab õpetada või selgitada, kuidas seda olemasolevat paremaks teha. Platon püüab anda ikkagi sellise alternatiivse mudeli. Sõrm osutab ikka allapoole. Ta ei osuta allapoole minu mõelest. Ta osutab enda ette. Ta osutab sellele, mis tal on. Sest ma ei tahaks seda... Kui sa seda pilti vaatad, see ei ole tingimata nii, et üks näitab üles ja teine alla. Aristoteles osutab enda ette sellele, mis ta ees on. Ta ongi selline praktika. Aristotelese poliitik, see on võibolla siuke, ma ei tea, see on võibolla paha sõna, aga selline reaalpoliitik, mis võtab olemasolevast nagu parima ja püüab seda parandada. No mis haakub selle üle temperamendi? Jah, ikkagi see kesktee otsimine ja äärmuste igasuguste ekstsesside vältimine poliitikas ka kogu ühiskonna elus, sest Platon on äärmuslik selles mõttes, et ikkagi... Ja, nii, see on see, mida paper tale ju ei tapeks hiljem ette, ma võtan ette. Kas mitte seda sama asja? Jah, tundub küll. Või vähemalt see pisuänd, mida Popper temast teeb, sellel on see. Ja ei, Platonist võib keerata kokku üsna hirmsa pildi sellest Platoni riigist. Ega ta ise seda võibolla sellisena ei mõelnud, aga seda saab kurjasti kasutada, seda mudelit. Aristotelese mudel jälle võibolla ei ole piisavalt ideaalne. Et seal on jälle see mure. No jah, mulle meeldis see lause, mille sa siin alustada, et sellest Platoni Aristotelese liidus leiame teada empiirilise analüüsi ja vaimse intuitsiooni vahel elegantne pinge ja tasakaal. Et see tundub olevat see, mida me siin otsime. Kust see lause küll on? See on Richard Tarnase. Vaata seda Raffaelli freskot ja mõtles, et oh, kui elegantne pinge ja tasakaal. No on muidugi. On ju. Sümbolina on ta ikka päris mõjus, mulle tundub. Aga kui nüüd, jah, et nüüd oleme küll jõudnud sinna, kus me peame hakkama mõtlema selle, et vestus hakkab ka ühel hetkel lõppema, et me oleme nüüd jõudnud siis, sellest me juba rääkisime, et see... Et ühes küljest 13. sajandil võetakse Aristoteles just selleks, et toita seda nälga empiiriliste teadmiste vastu, aga nagu iga asi ta kipub maha käima ja
ja bürokratiseeruma ja nüüd me oleme siis jõudnud sinna 15. sajandisse, kus hakkab tulema Platon jällegi tagasi. Ma saan aru, et Tarnas vähemalt väidab seda, et just see Konstantinoopoli vallutamine oli siin oluliseks pöördeks, kus hakkasid sealt osmaniteri, Konstantinoopolis põgenenud õpetlased. Tõid Platoni oma kaasa, et ma ei tea, kas see on midagi sellist. No, eks ta tuli juba ennem, aga see on see sümbol, mida kasutatakse, Konstantinoopoli langemine. Sest noh, kui me vaatame seda teadmise levikut või seda antiigi just nimelt Kreeka filosoofia selliste autentsete allikate või kreekakeelsete allikate noh, taasavastamist, siis eks see kestis juba terve 15. sajandi oli ta meil. Ja ka juba varem, sest hakati neid ka varem tõlkima. Aga selles mõttes on see õige, et see mingi muutus ja, ühiskonnas toimus, oli vaja uusi mõtlemise vahendeid. Ja seda pakkusid nüüd tegelikult mõlemad, siis nii Aristoteles kui Platon. Sest see vahepealne, võibolla selline versioon Kreeka filosoofiast, eks ju, mis andis mingi amalgaami Platonist ja Aristotelesest, et see jäi võibolla liiga kitsaks, sest ta just pühenduski põhiliselt kas siis õpetus hingest või siis lihtsalt tehniliselt, eks ju, loogika, arutamise õpetuse õpetamine, aga ühiskond jäi kõrvale. Ja nüüd oli vaja oli seda. Sellepärast siis Aristoteles, eks ju, et, ja sellepärast on seal pildi peal ka dialeetika käes, mitte mingi muu teos. Mitte need loodusteaduslikud või filosoofia alased käsitlused. Aga muidugi Platon ei kaha kuskile. Sest... No pigem ma just räägin, et 15. sajandil, kas tuleb ju Platon tagasi? Jaa, aga tuleb ka Aristoteles. Aga Aristoteles tuleb tagasi, just tuleb tagasi Aristotelese eetika ja poliitika. Et selles mõttes tulevad tagasi mõlemad, aga erinevalt. Aristotelese puhul jääb see loodusteaduslik loogika pool jääb taga plaanile, aga just renessaans ajal tuleb see poliitiline eetiline pool. Et selles mõttes on ka Aristoteles renessaans ajal, et mitte ainult Platon. Aga noh, Platon jääb ikka hinge õpetus jääb ikkagi väga oluliseks renessaans ajal ka. Aga muidugi siis see pilt Platonist läheb avaramaks, sellepärast, et tõlgitakse ära kogu Platon. Ja sealt leiab muudki peale hingeõpetuse. Mida ma nüüd tõstasin küsida? Vitsina nimi käis siit läbi enne üsna vestluse alguses, et kuidas tema sellesse paar sõna minu jaoks on ta suhteliselt hiljutine avastus? Et... No, tema... tõlkis. Ja. Tema tõlkis, et olid Medicid ja kes rahastasid seda asja just ja kes siis noh, suguvõs oli ju muidugi suur, sealt on vähemalt kaks paavsti tulnud kui mitte rohkem, aga jah, see Firenze Akadeemia, kus siis õpetas ka Ficino, et see oli hästi hästi oluline ja Ficino ju tõlkis jah Platonit Plotinost ja mitte ainult ei tõlkinud, ka õpetas, kommenteeris. Ja et see oli selles mõttes oli ta hästi oluline, aga seal oli muidugi ka teisi õpetlasi, et ta ei olnud üldse ainus. Ja siis on tal lisaks veel see Platoni teoloogia, mida see meile? See on ta enda teoseks. Ja. Et mida me sellest
teame paari sõnaga? No mina ei ole selle spetsialist, et seda peaks eraldi, käsitlema. Aga jaa, nüüd see neoplatonismi tagasi tulek, mis sa seal 15. sajandi lõpus, mis sa selle kohta oskad öelda, enne kui me nüüd hakkame otsi päris niimoodi koomale tõmbama? 15. sajandi lõpu neoplatonismi kohta. No ütleme see kõik need Vicino tõlked, see sama Firenze Akadeemia. Tegelikult sul on õigus. See Platoni ideoloogia tuleks ära tõlkida. Kui nüüd järgi võtta hakata, et me saaks seda korralikult käsitleda, tegelikult tuleks ära tõlkida. Muidugi on väga palju erinevaid asju, mida tuleks tõlkida, aga kui järgi mõelda, et mis võiks olla ka neid teoseid renessaansi ajast, mida me hädasti vajame, siis see oleks... See tundus olevat nii vähe kui mina. See tundub olevat ja üks võti, mille kaudu saaks lugeda selle ajastu... seda ajastut, selle ajastu vaateid Platonile, aga muidugi ka see, et see on jälle Platon, kes on pandud teoloogia teenistusse. Et see võibolla, ütleme, võibolla pool sajandit hiljem peale seda on, tekib huvi ka Platoni enda vastu ja jäetakse, no, võibolla ei instrumentaliseerita nii palju enam Platonit või hakatakse huvituma ka sellest, mida siis Platon ja sofistid, et kuidas see filosofeerimine või kuidas see kogukond elas. Aga esialgu Platon jah, on ikkagi selline... inimese hingeharimise tee juht. No, mulle on jäänud mulje, et seda uuse teaduse rajajaid siin siis Kopernikut, Keplerit ja Galileet, need ikkagi inspireeris paljuski see tagasi uue saanud Platon oma selle. No jah, aga see on pigem ikkagi meie vaade asjade. Me leiame mingisuguse Platoni päevase skeemi ja kui me vaatame neid, nende mõtlemist ja siis tundub, et see kvantikava, mille me Platonist tegime, et see passib nende, aga nüüd vaevalt nüüd, et nad süvenesid, oleks nad Platonisse süvenenud, ei oleks neil looduse jooks aega või jäänud. Võibolla jah, aga me mõtleme niimoodi, et no jah, et Platon on pitagoorlast õpilane, eks ju, et sealt viiakse see maailm tagasi nendele arvulistele mudelitele ja tänu sellele me näeme, kuna see oli oluline selle varauuse ja kosmoloogia jaoks, ikkagi see matemaatiline maailmapilt, sellepärast me paneme nad kõik ühte patta. Aga noh, eks see matemaatika oli ikkagi üsna palju edasi arenenud selle. Jah, ega tõesti, aga ma ei söödaks isegi sellise lihtsa analoogilise asja puhul nagu aatomid öelda, et need aatomid, millest Cassandi räägib kuskil 1650 aasta paiku ja need aatomid, millest räägib Demokritos, või Lukreetsis. Jah, et need oleksid täpselt sammad. Jah. Võimelikult, et see sõna, et Cassandi oli siiski just sõnast kuuldud, aga et ta nüüd tõesti, olgugi, et Lukreetsius on hea stiiliga meeldiv lugemine, ega siis vaevalt küll, et ta sellega nii väga tegeles, vaid ta mõtles siiski eelkõige muid mõtlid. Nii et ma ütleksin kõige selle kohta ikkagi, et tagantjagade tarkus, et koha peal tehakse need mõtted valmis, raskesti jälgitaval viisil. Me võtame ikka seda, iga ajastu võtab ikkagi seda filosoofiast, mis talle oluline on. Ja siis püüab ennast samastada nende varasemate mõtlejate. Päris niisama tühi õhuvõngutamine ju see ka ei ole, millega me tegeleme. See on mingid seosed, mingid mõtlemise
võimalused ikkagi on, mille vahel tuleb valida ja päris niimoodi vaba mäng ka ei ole. Ja tundub, et nad ongi nii olulised sellepärast, et nad piirit, Platoni Aristoteles ikkagi piiritlevad ära mingid mõtlemise võimalused. Ja. Meie ja. Jaoks mulle tundub nii. Meie jaoks tunduvad need nende pakutavad võimalused olulised olevat. Ja siit võibolla olekski siis nüüd tark hakata seda asja päriselt kokku tõmbama, et me oleme siin Platoni ümber ja nende võimaluste ümber ja osalist on see ka juba jutuks tulnud, et kuidas see tänasesse päeva võiks siis, et need võimalused tänases päevas, mida tundub siis Aristoteles ja Platon endast kujutavad, et olekski viimane küsimus teile mõlemale. Veel osaliselt on see juba siit niimoodi läbi käinud meie varasemas vestluses, aga kui nüüd võtta selliseks lõpukoodaks jõud kokku. Pikk õht on olnud pikk päev ka, kumb tahab alustada. Ma ei tea, ma tegelikult juba rääkisin sellisest maailma ja olemise taksonoomiast, et see on meie jaoks tänapäeval endiselt oluline teaduses, aga võib-olla me ei ole niivõrd seadnud küsimuse alla selle meetodi või selle lähenemise rakendatavust. Et võib-olla see on midagi sellist, mida nüüd uuesti käsile võttes saaks ära kasutada selleks, et muuta meie arutlemismeetodeid, meie maailma kirjeldamise meetodeid sobivamaks. Sest seda, mis puudutab tema eetika või poliitika alaseid teoseid, ma loen retoorika sinna juurde, et see on ikka selline kasulik ja huvitav lugemine, ta toob seal välja selliseid tõdesid, mis on rakendatavad igal ajal, aga see ei ole midagi uut, need teosed on olnud renessaansist alates kogu aeg kohal ja kasutuses rohkem või vähem. Aga võib-olla see võiks olla midagi huvitavat, mis aitaks meid mõtlemises edasi. Kõstikult, Jaan. Kui ma peaksin arvistud teile selle mingit kohta, kus teda paistab rakendatavat või mitte teadlikult, vaid lihtsalt, et kus nagu kogemata tema mõtteviisi rakendatakse, siis mulle tundub, et see on mingisugune inimeste nälg tervikute järele, et nii nagu Jaan ikka rõhutab praegu nagu maailma terviku süstematiseerimise ja siis mõtestamise järele, vaid ka selliste üksikute konkreetsete asjade tervikuna käsitlemise järele, kuidas muidu inimesed ju näiteks meditsiinis suhtuvad kriitiliselt muidu nii tõhusasse tõenduspõhisesse meditsiini ja siis huvituvad igasugustest sellistest holistilistest lähenemistest tervise parandamisele või siis näiteks kas või see looduse kaitsmine ja armastus, ökoloogiline nägemine, mis on selgelt ju terviku säilitamise püüe, mitte huvitada üksikude liikide, vaid mingisuguse loodus terviku kaitsmisest, säilitamisest või mingisugune selline võib-olla isegi mingit uus konservatismi põhistab võiks see kujuteldav aristotelik maailma pilt olla, mis
kas on, võiks öelda, on moes, on, on paistab olevat moes, aga kas see mood on tuhande või, või kümne aastane, seda juba enam ei taha öelda. Välja, ja. No jah, kui see mood aitab meil säilitada ja. Meie elukost, siis, on siis annaks jumal, et oleks tuhande aastane. Oleks tuhande aastane, jah. No, ja. Eks neid näiteid, kus selline terviku või holistiline vähemalt unistus on, leiab, leiab teisi. Noh, näiteks jurist võtab sõna sellest, sel teemal, kuidas igasugused seadused on, on nii ühekülgsed ja nii abstraktsed, et kuidas tegelikult üks kohtuasi on, on konkreetne ja kuivõrd vaieldav on see, kuidas seadusi, neid ühemõõtmelise seadusi rakendatakse konkreetsete kohtuasjade, konkreetsete juhtumite ja konkreetsete inimeste suhtes, et kuidas seadused oma näivad ühemõttelises sõnastuses ei ammenda sugugi asja, mis on hoopis keerulised. Noh, me leiame igalt poolt selliseid näiteid, sellist holistlikku. Igatsus terviku järele ja. Tundub olevat küll üks mingi sellised ja. Aga hoovusi, mis meie olemis. Tundub, et Aristoteles on selles mõttes küll üks tervikutega tegelev. Mees, kelle jaoks need terviklikud asjad on jällegi tervikliku maailma toredasti kokku pakitud nii tihedasti, et seal ei ole ühte ainsamatki tühja kohta, kõik on terviklike asju täis. No nii, aga selles võtmes võib-olla ongi siis sobiv sel tänasele jutuna ajamisele joon alla tõmmata. Eetris oli siis järjekordne tähenduse teejuhtide vestlusring. Teemaks olid meil täna Platon ja Aristoteles, pigem rõhk oli siis küll Aristotelesel. Lõpuks teeme selle veel, me oleme see sina Jaanika ajalt ühtemoodi, mul on ta kuidagi teine viis omaseks saanud. Ma mäletan kunagi oli sellest juttu, et mis need on kaks, see just see hääldose erinevus. See ei ole üldse, igal inimesel on oma aktsent, mina võibolla ütlen rohkem kreeka aktsendiga, mõni teine ütleb rohkem ladina aktsendiga. No, see on põhimõtteliselt ladina ja kreeka aktsendi vahe põhimõtteliselt. On olnud hästi oluline ju nii Platoni just. Kui Aristotelese traditsioonis, nii et õiget ja vale siin ei ole. Ja lihtsalt oligi, et üks on kreeka rohkem traditsiooni ja teine ladina. No selge, nii et rääkisime siis siin Aristotelesest, kui nüüd ladina päraselt seda nime hääldada ja minu vestluspartneriteks olid täna siis Jaan Kivistik, Jaanike Päll. Täna teid tulemast ja täna teid kuulamast ja kohtume siis järgmisel pühapäeval. Head õhtut!